Kelombai ka takok te buk song haina haina rong thani to isap ma phapikwa video khaina ni bagoi takok te buk song tini kok sanan nei mani khai chini Tripura ni joto Tripura area o tongai Tripura sa kung bara rok ni kong sanai sini kung bara rok nai di belage politics no torjago ni dopa kumawo dopa komoro himan no bujiman nai kurike butakok te buk song Kuangma borok BJP o habui tongmani nugu aw habtu abo to bini jemu sungmani bo habui nai rang kise misa ragoi fan paijak kana haipan election kana to bo jotono ti prasad thansaon financial borok basuk bukaya thangui nokja gya khai borok rang riya hani gosina nogrok man thai thok dai BJP rog obo haike ti prasad no mojbur khai to ni rikha je kono mannani hinkai thangui nokjana nangai Thana nangai obo haini bagoi riangui tongo abon bagoi ma thango hakai abon bagoi ang khai kono hungja gya je thangmane haipanu borok buba garano nahari tongo BJP o thangui tongphanu haipanu logi khai buba garan login ne ang khai khawan chugo angkai no rogla tam hinbai takok te buk sang comment sudi tai kubangma Sini Tripura sarong ni jaga rok sekjak tongmani abono tuibu sanai norok o video no sikunja naimani jaga o kisa subscribe kari ditai like kari tai comment kai sadi bahai ingjak video rok sound rok bahai ang mobile bai se video no khai tongo hakai sound system rok bahai kisa comment kai sadi tai je montang valley rogo je aroni forest department ni bor rok bai je chini kungbara rong no criminal mani rok ura to criminal mani chinti prasa me ke mas sapan khorang ti sanai kuroi criminal hinja goi tongbai kha abo ura mane no jo toron man klai ka ti prasa no buji ka de sudu aro tongnai borok simia montango tongnai simia borok bu montango tongnai rok butti prasa angkai sung Tripura hani ti prasa kungbara uni stripe ni jotton ti prasa ura angkai sung aja ga jotton khobja criminal angkai sung criminal tam kai criminal mal klai kha abuni jawab sungna nango norok kaham kai sung di te boni bagai affair bu khai manu hakai raida se te kai phatani thaimani illegal babe borok kai bahai kai jaga sani man bahai kai edc area rok jaga tangui tong Bahakai kona kuni ni election ni hayol oboi nogor tuima kina tuisa kina nok tangui tong illegal babe boron kai borok bahakai romui maya abo tui sai manu ti prasarok bujnani tongko khasinan tongko jasopan chatok jagdi bukong bara hinkai se tangjago sikango bo noronu khana sini posan kartistan ni busa jala bujak mani tai busa bujak mani Tabo hakai ni buza gai tongo haipano sini borok khasia o khasia ni bagoi nang norong bagai nukja gai masa payo totra phatri oi totra ro belai keno jaya haipano norong thani ang sana bagai ma phayo baksa saja ya ni video rong no jeta ang koboi kok sawo abono chaja gya Tripura ni sale jetabuk BJP ni ungui MLA Montri tongai rok borong no ansara Tripura ni kok salia bini kontrakti sini area wono sabno sakri rika tamo khaika borok tuika hamrika songi di borong no borok kichuri maya kento BJP ni Montri minister ni kongsugui tongbai torjagui sabawo thangoi isigari go thangoi aram khai asokano chamung kaham chawano yang tamo problem ung tong saimia yang asit sonni dangane haike urpat rina nai tongo wancha ti prasad danga klarina nai tongo abono kai sia to takokte buk song asun sasinang bisi kok salia khulumbai ka jotono no hambai